Паян республика Пуҫлӑхӗ Мускавра чукун ҫул техникипе технологисен пӗтӗм тӗнчери Экспо 1520 салонне ҫитсе курчӗ. Михаил Игнатьев курава савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ ҫӗре тата чукун ҫул машиностроенин пуласлӑхне халалланӑ ӗҫлӗ конференцие хутшӑнчӗ. Конференцин пленарлӑ ларӑвӗнче тӗп докладпа тухса калаҫнӑ Раҫҫей чукун ҫулӗсем общество президенчӗ Владимир Якунин кӑҫал Питӗрте иртнӗ экономика форумӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ пӗлтерӗшлӗ проектсем ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Ҫавӑн йышши проектсенчен пӗри вӑл Чӑваш Республикин тӑватӑ районӗ урлӑ иртекен пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен поездсен Мускав-Хусан магистральне тӑвасси. Лару хыҫҫӑн тӳрех Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе чукун ҫул техникине тӑвакансен коммерциллӗ мар партнерстви хушшинче килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата партнерство президенчӗ Валентин Гапанович алӑ пусрӗҫ. Документ виҫӗ ҫул вӑйра тӑрӗ. Алӑ пусса ҫирӗплетнӗ килӗшӳ чукун ҫулпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлекен чӑваш предприятисене продукци калӑпӑшне ӳстермешкӗн пулӑшма тивӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раҫҫей чукун ҫулӗсем обществӑна пирӗн машиностроительсем кӑларакан продукци питӗ кирлӗ. Ҫапла майпа ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупӑнаҫҫӗ, ӗҫ пахалӑхӗ ӳсет. Ку вара вӑл предприятисенче тӑрӑшакансен шалӑвне ӳстерме май парать. Малашлӑхра паянхи килӗшӳсене тӗпе хурса эпир пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен поездсен магистралӗ валли продукци те кӑларма пултарӑпӑр, терӗ Михаил Игнатьев.